mai, kake mai, haere ma puritia ki ahau, hi aue hi, whakapiri. Kao, nui ake ana maihara i tō pāpā, psh, ehara i te mea nō nāianei te aroha. Ringi, ka kaha koe ki te whai atu i a Maha? Ā, e tika ana te neke a te tinana, heoi, kāore te wai i tino piki. Hmm, kia titiro ki te māka.